Zodawn a teng chih mahtak, lou nasep chih khong chu ahi di sa. A zu a ham leh vuah zuk daikai hun in leng om maimai chih a om kei. Government teacher khenkhat toh chu kikhiat in a om ngei. Amau leng a nekzonna uh hi sam zaw hi a, nekzonna sapsap din chu lou nasep a chin chi kei hial. Deihtelna om thei leh bel sem lou a loh muh utlou kua om dia. Kou innkuan in ahihleh sem kei mawk le ung, ka thukkhuk ua meikuang paisuak maimah dia, ka gilpi uh leh ka ngoi uh a thep gawp maimah di. Deihtelna neng chik leng kidot chih omlou in hiai khovel ah ka na piang a, ka gentheih khak tak leh leng kei mohna om kei. Hon siampa'n a zatna di omsa hon siam hi lel ven chih ka ngaihdan ahi mai hi. Ka nu'n lah na hon seppih zou nawnlou. A gawlgui a bawk phetlou, a gilpi pat a a kal ah suang om zomah hi. A gawl a di damdawi a nek chiangin a gilpi in a thuak kei zel a, a kal a suang om pen at khiak di ka chih chiang un lah vai dangka ka nei kei zel ua, kingaihsiat ngoihngoih hun a tam ngei. Kou a din zaw doctor te doctor, Pathian lou ngal kinepna di om nawn kei. January ni 2, 2014 ni ahihleh kei a din mangngilh theih vual di ahi kei. Kum thak ni khat zang zou, tha zoi ngeingui pian in om a, lawm leh vualte bang ka pawl nuam mahmah lai a, a lah ahi thei nawn vual kei. Nisuah ma in an ka ne ua, votsak ziak a ling kawm kitkit in ka nasep van ka veranda uah akbu bah gei a, a lom a tang a kibang a nit luat ziak a vot dukduk zawzen chu ka la a, hoihtakin ka kithuam hi. Ka pa'n singpi dim in van tuamtuam a pua a, van puakte lak a poimoh diak teng bel, puan tamlou, khawnvak, antang, radio, nawtkuang, an leh meh huanna bel chihte ahi. Ken ahihleh sakhaupi in tuithawl, nahtangna a kitun leh tempawng khong ka koih a, heipi liang bat kawmin ka pa toh lou tul lam manoh in, Tom and Jerry bang mai in lou lampi ah ka kidelh khu vengvung ua, a gimhuai lou tuan kei. Nak nawh zen in lou ka tung ua, ka lou tul ua buk ana ding lai sam ahihmanin, huai ah ka kinga ngal mai. Ka pa'n i khawl zek dia, huai zoh malta a sansan lou in i loh zoh baih leh lou lai a gelsing tamlou leh lou nawl a bangzah hiam i kaikhawm dia, holhal himhim ni hon chi a, ken leng holhalna khu komsa hi ven, a haksa lawmlawm di om kei, giah i giah lut nak leh tuni a hal man teitei sawm ni maw pa, ka chi tei hi. Minute 10 vel di khong ka khawl zoh un, tuithawl a tui ka dawn zual ua, sakhaupi toh malta san phadiak teng lou din nisa nuai ah ka kuan khe ta uhi. Phalbi ni lah sa chih phetlou sou vengvong zezen. Khuaivai in lah hon vel huthut gige. A khen chiangin zaw kah khiat ngoihngoih din a hoih mai. En haksa taka i lohsuah, Zodawn a khopi zaw deuh Lamka a zuak dia i puak chiangin, bazar nupite'n nuamtakin hon a khem bawl ua, tawm chikchikin hon a leisak zel uhi. Malta lou zou, nahtangna a ka antun puak uh ka pa ta un ka bak loplop ua, holhal din ka kisa nawn ngal uhi. Singtak pipi a tumtum a tan ngai ahihmanin, heipi zat louh theih ahi kei. Ka khut sung bang a pol teltul a, takin a tak sesu zomah lai. Ka lungsim in singkung kep bit di i phukphuk ziak ua khovel lum gawp, ni a sat vanglak chiang a sa lua vuahtui tawm hiaihiai, chih leh a dangdang khong tangkou pihpih hang a, hoih lua ahi di mah hi. Himahleh, holhal kei mawk lehang, LPG lah kidaih chih om ngeilou, na gam a bangchi di, tua ahihmanin, an huan louh a nek sawm i hih kei ua leh, singkung phuk louh a hin di dan bek singtang lam ah hong tangkoupih sam le uh hoih di hi a, ka chi numnum a, lah kuaman hon zakpih kei. Mualdawn a ni tum khe dia hong kisak takin, kou leng ka singtante uh khuk sunga guangin leivui ka vuk uhi. Hiai leivuk dim maimai leng nuam het kei ve aw. Huih bang hat a, leivui bang a khut sim leh Lamka toh a reng kibang veve. Ka pa'n, "Holbek khat 300 khong a i zuak chiang a tam sa lua a, hon dekdek te'n hong hal le uh, 500 khong in zuak ut mai lou di uh maw," hon chi khe mawk a. Ken leng, ka pa thugen apan haksa sa lua ahihdan ka thei ngal mai. Ken leng, "Mi haksa taka a sep suahsa zaw, mahni bawlsa hilou tampipi a zuakte bel tutuam, en kibawl theih ahih kei leh, a sak zahzah ua lei mai di zaw hiam aw pa," ka chi thuk tei hi. Nitak khuamial dai kisa ta, ka pa'n, "Lou nawl a vong gah sakhi in a ne hiam ka va en dia, a nek leh kuan nawn lam chiah thau puak a, tangdan khat ngaihtuah ding, an ana huan inla, meh di zaw kong pai chiah, bal kon tou malam dia, bal meh huan ding," chi'n hon vaikhak a, hon pawt khiak san hi. Lou vat a ka giah lai ua leng, sikha nungak hong pai hi a, chih khong ka ngaihtuah khe kha a, ka om a lem thei nawn kei pah. Lungsim nuamlou taka ka om lai takin, meisem pak, pak chi khat gimnam in hong nam a, ka nak bang ka hum tenton zazen. A lah nak lou, nak na di dang omlou ahihmanin, ka dik suk zialzial mai. Huai dik khak ziak a a poi luatna om din leng ka koih kei. Ka nu'n, "Buk kong a sing ka ek leh meisem pak hong gimnam vengvung a, namse na e ka chih leh ka biang hong kibetsak ek ahi. A mi di lah kimu mawngmawng lou," chia hon gen khong ka ngaihtuah khe kha dundun mai zaw a lungdonhuai khop mai. Kintakin buk kongkhak mau phel bit taka kigan tholh hong thoh dia kibawl ka khak a, khak zou phet mei kiang leng tung man louin ka buk kongkhak khak hong kitholh hong zot zezen hi. Huih mut chih dia lah huih nung mawngmawng lou, huih hita mawk leh leng kikin hong lua a hongtu om ngei din ka koih. Ka pa chih dia lah a pawt khiakna sawt nailou zel, lu bang lian tultul zuzen, aktuam chiah pha hileh kilawm. Kua hong lut dia aw chia kongbul et chu ka hih theih tawp ahi mai. Kiginlouh dan takin ka buk sak bang uh hong kiboh puak khut zuzen a, buk bang ling zoihzoih hi. Huai kia deih khop lou ahi ngei dia, ka buk tung uh boh tou nawn a, kintakin a khang lam ah tawm khe suk boh hi. Huchia dai mai dia ka gintak leh, naungek hi awm tak kap ging ka za a, a buk nuai lam hon naih deuhdeuh hi. Buk tuang kua kiten kipha lah vang phimphem, khe nuai bang zau hianhian, tuang vang kal khong a hon dawt tou mawk di bang ka lau gusim a, a gimhuai ngei mai. Buk nuai lam ka mit suan kalin ka pang tuak ah nungak nih hong tu mawk ua, a sam un mai uh a liah ziakin a mel uh ka thei kei. Khuamial ahih tak toh tai pawt mawk leng, kong lam a biang bet tuah khak di ka lau ziakin, thumang dandan a om a ngai mai ta. Tat ngam di vual ahi nawn kei. Tulai nungakte bang a perfume gimnam tui tak nam leng ahi kei ua. Puan kigak lua leng kithuam louin, khedap tul sang leng bun lou ua, khe vuak in om uhi. A control tu om hileh kilawm hialin, ka ban langkhat tuak ah hon len ua, ka theihlouh kalin, vanlaizawl ah leng ka na hi maimah uh. Ka veilam a hon len pen in, "Na nuai lam en suk mah dih, bang na mu?" hon chi a, ka et leh meivak tawmchik phe selhselh chih louh muh di ka nei kei. Aw ling pelhpelh kawmin, "Meivak tawmchik ka mu, ka khotung zawn ua hon lengpih na hi uh maw?" ka chih leh, "Huai a meivak na muh sukna mun na kisaktheihpih mahmah uh Lamka ahi," hon chi a, ka lungsim in, "Electric pailouh nitak ahi zenzen a hinte maw, mei ahi chi mial mawk," ka chi lel. A niam zaw deuh in hon lengpih ua, hanmual khat tung zawn ka tun uhi. Awl a niam hiaihiai in hon bohpih uhi. Hanmual a ana omte theih ngei ka nei kei, a khenten puansia peuh khong ana hip kuaikuai ua, numei leh pasal khenkhat lah a tung zawng omlou in, a phei zawng khong in ana om ua, poisakna himhim a nei kei uh. Huai mun ah sa chi tuamtuam hon pia ua, kithau hulhul leh a kilawm hial. An ne zou om maimai dia i kiging tak leh veilam a pen in, "Pam lam ah kum thak lawm lai a lengkhawm om ahi, huaite lak ah i va chet zek kei leh i boss pa un thawn kik hon sa lou dia, gam kuan khe din hon deih nawn kei kha di," chi'n ka taklam a pen kiang ah gen a, lengkhawm omna lam ah hon lengpih ngal uhi. Hall tung a a zawlte khat ah hon tuangpih ua, Ka et suk leh lengkhawmte laka mobile phone tampi mahmah ka mu. A khente ngialin Facebook khoih ua, khenkhatte game kimawl ua, khenkhatte bel kikhawm lou a om. A lawmte uh toh text message kithon zialzial lel ua nuam a sa mahmah mai uhi. Gal et et hun sa lou ahi ngei di ua, khatin hon ompih a, khat va kumin naungek khenkhat va mek kap zialzial hi. Nalh ka sak mahmah ahihleh, naungek hong kah vengvung takin, a lak ua khatin, thupuan poimoh, zingchiang akipan naungek nei kuapeuhin na naungekte uh inn ah nusia a, nutsiat theihlouh ahih hial uleh leng, nou hong lengkhawm nawnlou phot dingin i kingenin i kitheisak uhi. Naungek khawng i kahsak vengvung chiang un dawite kipak a nui themtham di ahihman un, kuapeuhin hiai thupuan poimoh limsak ni, chi'n thupuan hon bawl a, ka gei a dawi penin, naungek nei tengteng chu khem zohsa ahi ta uh, chi kawmin a lu su ngaungau lel hi. Dawi nungak, leitual a va kum suk pen kiang uah hong pai a, kong lama pasal kiphatsak mel deuh khat, a dik ka vetsak ek leh thawtong style pian deuh a, a geite khat ngoh mawk in chi'n kisual zak hilhel uh. Tuni tak chu kilohching peuhmah e, chi'n kipah aw deuhin hon gen hi. Hon lengpih nawnlou in, leitual a hon paipih ua, ui khawngin hon na nak sohsoh hial uhi. Lampi ka paina uah zunbuk khat ka tuak kha ua, en dih, na gam ua development work na bawlte uh a hoihlouh dan, cement tawm zang deuh na hi di ua mah, chi kawma khatin a va sawn maimai leh hong chim leulou mawk a, mak ka sa mahmah mai. Khatin hon eng bawl a kineih zaw ahi ngei dia. Tua i lampi paina uh leh siksiat khak di lauhuai. Nekguk val tamlou a kibawl maimai ahi, awl chikchikin sik ni, a chih leh khatin, huchi vet ahihleh leng thoh nawn leh hoih pen inteh, chi'n hon lengpih giahgiah nawn uhi. Ka theihlouh kalin buk kong uh hon bohpih ua, hon lengpih dawi nungak nihte a mang hiau uhi. Kei leh kintakin buk sungah ka lut a, ka pa ana om kei. Ka lauhna bei nailou ahihmanin, ka radio puak uh ka on a, bang channel man kha a chih theihlouhin chiakin ka chiaksak lomlom mai. Ken leh ka lungsim tengteng a gen theihlouh radio ah ka pe teitei a, puan kilukhuhin khovak tan dong puan kawmah ka om den hi. Zingkhua hong vak taka ka mei kiang uh ka et leh nungak khekhap zum ziuhziauh muh theih din ana kilang lai hi. Kei leh kintakin inn lamah ka pai a, lampi ah kei hon zong dite toh ka kituak kha uh. Ka pa ahihleh kei ka omlouh taka lungbuai kisa a, inn lama khosung mite hilh dia ana pai ahihdan ka khonung theih phing hi. Ka thil tuah lauhuai mahleh, zan khat dawi nungak nih toh ka kithuah khak un, theihlouh tampi hon theisak a, ka kipak veve.